ড্ৰাইভাৰ নাই নেকি? Neli dak alam ke bang koson pen nangsi phone, ma pen nangsi phone alam ke jokta non ne klarte lang mo dei. Tame son puji bang ke, lason kepho ke lake kopine manghu me alam kalilo. Aphrang ta nangphobomlo, lapen non ephrang kephoji si ke-ong lang. Si neli ahin pen puji pu bang ke mo arnisi ta lam si pho lang pulo tangte non pen kopilo klempo ke. Concrete step bang si neli puji hedi. Mane pini son chingrum chomchomlo penap chekak phun. Penap dik ta pini mane phothulo chingrum chomchom chekak phun la pulo tangte lake ale ave ahormu lo lake. Si non dak pini kachingrum bang ke jasemet pet kamatha ardi kipi nai bang ke kopi keklem pensi mo aphi kepho jokplotji ma hala bang si jasemet ke matha nai. Lasi komat pensi chepho ma laphan nep cheklo bengchoklo lam ke dordelo lake. Lasi neli ahin pen puji pu bang ke non Bokajan, Phelangpi, Volongkom Aji, lapen Vothatlangso, la longphli longpho adim lapen Chinthong, la longpho adim bang itum pholo. La longpho adim ta itum kepho bang ke, la kopi athe si kepholo pu tangte ethevet. A factor ke isivet. Konat ma ilitum amonit atum kang-ar, hala dak itum pholo. Bokajan pen chenglok, dak Phelangpi Kheroni pen chenglok, Chinthong, Vothatlangso, lahai along bang ke itum amonit konat si kang-ar ma, dak itum pholo. Dak non Diphu ahithi angbong, non akai kimi ke lake rong rak, non akai ke. Dak angbong, hithi angbong chitim ta, ajo apor atum chevanglo pu tangte methang amonit dak ingarpik. Laso alam ke jok chinilo lake. Ajo apor chelalo pu tangte methang amonit dak chetheng le. Laso apotsi pini dak phonanglo. Lasi neli ahin pen kamatha bang lalo. Dak ke angtan pen kevang atum an aphan ma ke dak ke non hithi kulat pudet de longle phelang pulam det de dak ke aluhi ateng si dak vangchot nai. Langroi langjeng langtekanglo dak inglong longjon langtekanglo. Amethang adim chedam chonang pu la ansi itum aluhi ateng si kevang longchot nai. Ok an pinang sita dak longle phelang hithi kulat borba lahai pado pu bang lake ington nangpo kali pu tangte ephrang lake phobompo lake. Lasi neli puji concrete step matha nai, mane mo aphi kepho joktot aphan. Lasi neli puji pu. Ilitum charli thekthedetpo neli puji ke. Lang-ok ke, lang-ok along alam kiri chuta dolo ke di. Oh, lang-ok along alam kiri chuta dolo. Sota chechok chetheng pen dak hithi kulat ingkir klak ta dolo. Sita ilitum bang ke halaso pholo tenedetlo. Dopilang kejor atum ta tenedetlo. Samdetlo, non pholilo. Penap dik ke solo sodak lipo, nini thomba ingkir lipo, laso aphan nanglamvek neli si pulo lake, lamvek ke solam ta. Oh, hala Phelangpi along, KSA keklem bang pu atum aphan, song keklem atum aphan si agari thengpi dak dak thengpi phun phun, non kudalo de, ingsamrilo. Prat thailo kente. Hala sosong, la sosong prat thailo ilitum. Anta phobomlo ke di. Laso apot ta ingsam neli si pulo. Non ke solo sodaklo penap penap ingsam neli la. Lason damtik ke lake kun-et neli si pulo lake. Ne isi ahormu manglo pu tangte la plengple tik bang ke arjap thip nai. Neli puji bang ke. La plengple aphrang ko prat jam tangte lake mo aphi pholang, ansose pholang neli puji bang ke. ফালৰ পৰা, আমাৰ পাব্লিকৰ ফালৰ পৰাতো কৈছোঁ অলৰেডি, তথাপি আমি আকৌ কৈছোঁ, ট্ৰেডিং লাইচেন্স যদি তেওঁ ট্ৰেডাৰ হয়, trading licence cancel কৰিব লাগে, তেওঁৰ লেণ্ড পাটা কেঞ্চেল কৰিব লাগে, তেওঁৰ নাম ভোটাৰ লিষ্টৰ পৰা উঠাই দিব লাগে, কেঞ্চেল কৰিব লাগে। আৰু এৰেষ্ট কৰিবই লাগিব। আৰু যিজনক ভিক্টিমক গভৰ্ণমেণ্টে ট্ৰিটমেণ্ট যিমান কষ্ট আছে সেইটো বিয়াৰ কৰিব লাগে। Ining kipung, ining jangje kachijinso pen anpar ke jata avelo. Lasi ajat le chethan me, nelitum pamet, Diphu Bazar Committee atum chingki chethan longlo. Amatsi penap penap amat ke bang ke la lang-ok ahithi an bang ke indefinite bond lo, lapen nelitum pamet taxation atum aphan chingki longlo. Dak kedo-an ami atum aphan an bang ke nelitum license bang ke non bang ingthan lap nangpo. Straightforward alam lo, kaprek alam chethan ave, pen sitame ingkir kangkir but sitame Karbi atum komat ma atum si ladak lang-ok chojor ni ma laso bang chojor la bang nelitum pen restriction ave. He angtan kaprek bangso aphan an atum aphan pajor longlelo. Non ilitum, non la angtan pen lahai pen atum nangplengset, Diphu along nangplengset bang ke thang potali ilitum adim aklong ke char apot. Kudampar alam le non dak het pen tebok het malo. Karbi atum amethang alongle masi lahai atum aphan lease kechopi si ningkan 50, ningkan 90 years an lease kipi. Komat atumlo chokche, emethang amonit atumsi chokche. Lasi alangli non halatum aphan chot kali, emethang amonit atum aphan non chibisar nangkok ki. Lasi nelitum ke penap amatsi direct nelitum ke action lo. Komat ma Karbi atum dak longle kepek, la dak kepado atum pek atum aphan chiplung nangpo, chiplung ple pulote alanglitum aphan seme nelitum ke dai an nangkok. শুনিলোঁ, সেইকাৰণে তেখেতসকলক immediately arrest কৰিবলৈ দিছোঁ। আৰু যিজন হেৰি নহ'লেও, even parents also, they know where his son or his relative, এই নাচিৰ কেম্পত আছে, তেখেতসকলে গম পায়, সেইকাৰণে তেখেতসকলক আনিব লাগে। কিমান আছে যে লাইটৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে, সেইখিনি আমি কৰোৱাই দিম। আৰু যাতে যেন এনেকুৱা ঘটনা নহয়, আপোনালোকক সকলোকে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে শান্তি বজাই ৰাখিব লাগে আৰু আপোনালোকে আমাক এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনক সহায় কৰিব লাগে, এইখিনি অনুৰোধ থাকিল। আৰু বাদ বাকীখিনি একশ্যন লোৱা হ'ব। আৰু আপোনালোকৰ ডিমাণ্ড যিটো ট্ৰেডিং লাইচেন্সৰ কথা কৈছে, যিহেতু এইটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে এইটো চাই, মই তেখেতসকলক লৈ মই চিঠি লিখিম, লেটাৰ লিখিম, ইমিডিয়েটলি এইটো চেক কৰিব লাগে। সেই মানুহজন বিনা লাইচেন্স, বিনা ট্ৰেডিং লাইচেন্সে ইয়াত বিজনেছ কৰি আছে নেকি? যদি বিজনেছ কৰি আছে, আমাৰ মানুহৰ লগত মিলি থাকিব লাগিব, শান্তিপূৰ্ণ। বৰঞ্চ আমাৰ ইয়াত মানে আমাৰ মানুহবিলাকক এটেক কৰাটো এইটো আইনগতভাৱে এইটো দণ্ডনীয়। সেইকাৰণে এইটো আমাৰ জিলা প্ৰশাসন এইটো চুপচাপ নাথাকে, এইটো ষ্টেপ লোৱা হ'ব। আৰু যিখিনি ট্ৰেডিং লাইচেন্সৰ কথা কৈছে, অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লগত এইটো চিঠি লিখি পেলাই ডিটেইলছটো আমি তাৰপিছত একশ্যন হ'ব। এইখিনি আপোনালোকক জনাইছোঁ। Non ke hala riot kedo di dia phan.